Dyfyniadau sy'n dod â stori'n fyw, hynny di defnyddio geiriau rhywun arall yn union fel maen nhw wedi cael ei deud. Ond mae'n bwysig i defnyddio nhw'n y ffordd iawn ac at y pwrpas iawn. Dyfyniadau sy'n rhoi teimlad mewn stori, yn cyfleu profiad o fod yn y fan ar lle. Mae dyfyniadau'n dda i fynegu barn, nid chi'r awdur sy'n deud rhywbeth, ond y person yn y stori. Peidiwch â defnyddio dyfyniad jyst i gyfleu gwybodaeth syml, allwch chi wneud hynny'n gynt ac yn well. Gnewch yn siŵr fod y dyfyniad yn swnio fel rhywun yn siarad. Os ydyn nhw'n defnyddio tafodiaeth, cadwch at hynny. Chwiliwch am y brawddegau mwyaf trawiadol yn y dyfyniad, y rhai mwyaf lliwgar. Mae'n iawn tacluso chydig ar ddyfyniadau mwyn iddyn nhw wneud sens, ond peidiwch byth a newid yr ystyr. Peidiwch â chynnwys y dywediadau bach na rydyn ni gyd yn ei defnyddio wrth siarad, ond sy'n golygu dim byd. Ac wrth gwrs, os oes yna gyfle i chi wneud cyfweliad sain, mi allwch chi roed y ffeil honno yn eich stori hefyd.